Ассаламу алейкум, ардақты бізде каналдың көрушілері. Амансыздар бі, құтманды таңыңыздар менен. Таң әрте біз сіздерге көрсете тұрған 2 қозығы шығар, 3 тоқты бар. Бұлар қарабалтада. Бірінші мына ұшыл тоқтылардан башта өрелі, анан жаш қозығы шығар жіктер бар, көріңіздер де құлақ баштары келішкен. Мына мұны 2 жүні қырқылған тоқты, анан мұғы мандарин аясы беттегі тоқты. Екінші екен құйрықтарын көрсетіп қояйын, жапайы ұқсайды, е? Шошылап тұрады. Көшіктері ашық екен, е? Неме, бойлы екен, бойлы. Ішіне жат оласы екен, оған тіпті. Бірмерін өлшеп қояйын. Бірмерін 90 екен, де? Мен мұншалы чон көрінбеді, е? Чон екен, е? 87 ға да ойлап қойдым мен едім. Енді кішкене жүріп алғам. Міне. Көрдіңіздер қай жерден бойын құлағын өліп шықты, да? 19 жарым 20. Кішкене осы. Қанша тісі? 2 тісі. Болды көрінді. Жаңа ел 2 тісі өзі. Қашып қашпап қоч қордым. Білмеймін. Белгісіз, да? Болды 2 тісі. Bağların sırası ait alınca bir koyuyorsunuz. Üçü önlükünü bir koyalım. Üç toktu he? 115 mil mesela. 115 mil. Buna da iki diş, ona tört diş. Tak. Buna bu boyu kıskarak bolgun ile cilik duruyor iken he? Buna boyu 80, buna 85 mesela. Hı hı. Buna 85 he? Kaç durum narkum kursun? İşte beri çıkarıp koyun hocam. Tak. Buna onun boyu 85 he? O 85 mesela. Doğru. Төрт түш есен. Құшы, қашып бұл қашып айтпады? Құшы, өлі келді, үлі өлі қашып. Бұтыш бұл төрт түш. Жұптарып келіп алып тұрса естеме, жұп беріп көрді. Төрт түш, төрт түш келгенде, өстері, не бойжа? Құлақтары, 19-20 бері шығарсы, жақшы кені? Құшы, бірдейлі ұқшайты құлақтары? Ha, bir cez kaçıyorum ha. Oldu. Bozluğu belgisiz ha. Bunu oya geçiş, boyu 80 mi bunun? Boyu 80 oldu. Ulan 17 yaşa. Ulan 17 yaşa. Bunu daha kuyruğu öte. Aman beni koy. Bu, bu. Cancalı, kuyrukları koymuş. Bu öte çarşı okşaydı ha. Öte çarşı. Çok bayı dayı buldum. Kuyrukları. Bak. Мына екеуі, мына шул үшеуі, бері бұрып қойшы башына, 115 мың сомы. Етті арғырақ еле. Өте етті емес екен. Чоң бірақ. Аз бошатып қойырыңыз ба? Ол, мұныңды бошатып қойды алушыларын жанына, қозғышқырларды көрсетерелі. Так, өйем, не қозғышқырларды ұлашы? Бар құрлы танктың линиясы. Линия танк деп алдыңыз, ә, сонда? Наполеонның линиясы. Бұлар ұл мәсек туылы, тағылы да гарантылы. Июнда туылған қозылар. Июнда? Үш айдан еме өттір да. Жөнне жейін ба. Спокойне жейін ба. Кішіне бақой тұрсаң? Бақой тұрып, башын кішіне қой жүйер, баш түші өтады, формасы шығады. Көрдіңіздер мұна құлақ башы қандай екен. Даушын көрсет қой. Түс қой. Ол, мұны бошаттағы арқыңыз байлай. Дай, ішіне башын бош қойғанда көрін өтеледі. Аз, аз, көрін өтеледі. Бұл Наполеон линияуы. Тақсырдық емес бі? Құшы тақсырдан келдің. Баяқы қозым үшін. Енесімен ол алғадым бі? Енесінен бөлдіңіз бұна? Мұның параметрлері қандай болады? Мұның ата страк керек десе. 19 екен азы десе. Қату қарым. Болды.
Koy göğüs koyların aldın. Ha boyun ölçü koyuz. Boyun 75 olsa gerek. 75 gene. 76 75 gene. Öykü bizde öyle gene boy ya. Yine sen bir tane koş gene. Marko. Bizde öyle koş. Barın koyun. Çeş çeş boy. Ova. Ya kozlar kançadan koyuz bari? Kozlar 32'den yaşat. 32 min sondan bu. Tak. Bunun atası toşuna başladı. Bir kösöp bir ilak anam. Bu tank linya dedin değil mi bunun ise? Bu Napolyon linya. Ne toz koyuz ortak onlaşma ya. Boş koyuz. Şimdi kaysın sıcaksa ağrı beri türdürüp artka aslına türdürüp yani kör koyunuzlar özünüzdür. Ne? 39 numarası 115 bin son, belkiler 38 bin sondan koydu. Çakkan basa baylanışa verinizler. Kuyrukları son, bit bağırın ten. Yani iki koz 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 dağı kanday kendisileri göründü. Buyursa baylanışıp çalıverişler. Karavaltada daregi. Ekran aslında numaralarına çalışlar. WhatsApp'tan, Tüz, Telegram'dan, Dastafkola'da üstürü biret. Sıkası bunu o partiyada uçlular çıkıptır buyursa. Tan ertemenin koru odun aslında lükün diyeyle koy gelir. Kaka. Ne? Bak o yüzünüz orada körüp koyun. Gel oğlum. Kızlardan yaşlıyım, vardı gelelim. Hemen ne koydum seni. Gel buraya.